Naalakkersuisut pingasut ippassaq tunuartut naalakkersuisut marluk ullumi ivertinneqarput. Jess Svane inuussutissarsiornermut nukissiuteqarnermut ilisimatusarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Jens Immanuelsenilu aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisunngorluni. Ilisimavara suliasseqarpoq taanna inuiaqatigiinni pingaaruteqarujussuummat, aamma ilisimavara ulluni makkunani aalisarnermut inatsisit isumaliaqatigiissutaliillugu ilaasortaatitseqqinnissaanut suliaq suliarineqarmat. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisuni ilaasortat nutaat marluk Inatsisartunit ullumi akuersissutigineqarput. Jens Immanuelsen aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisutut ivertinneqarpoq. Jess Svanelu inuussutissarsiornermut nukissiuteqarnermut ilisimatusarnermullu naalakkersuisutut Inatsisartunit akuersissutigineqarluni. Taamaalilluni Jens Immanuelsenip Nikkulaat Jeremiassen aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisutut tunuartoq kingoraarpaa. Jess Svanellu Aqqalu Jeremiassen inuussutissarsiornermut nukissiuteqarnermullu naalakkersuisutut aamma tunuartoq taarserlugu naalakkersuisunngorpoq. Jess Svanep Sivert K. Heilmannip akisussaaffigisimasaa tassalu ilisimatusarnermut naalakkersuisoqarfik aamma siuttuuffigisussanngorpaa. Sivert K. Heilmannip aamma akisussaaffigisaraluaa alla tassalu pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik Kim Kielsenip naalakkersuisuuffigisagai aamma nalunaarutigineqarpoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisunngortoq Jens Immanuelsen Upernavimmiittoq ullumi attaveqarfigaarput. Naalakkersuisutut suut siulliullugit suliassarinerai aperineqarami ima akivoq. Tassa siullermik qilanaarpunga suliasseqarfiit taassuma iserfigillaarnissaat. Taanna siulliuvoq. Aappaattut naalakkersuisoqatigiinnermi tapertaasunullu isumaqatigiissutip qinersisussuarnissaa, suleqataaffiginissaat, taavali minnerunngitsumik Inatsisartuni partiit aamma suleqatiginissaat qilanaaralugu. Suut pingaarnertut sulissutigissavigit? Ilisimavara suliasseqarpoq taanna inuiaqatigiinni pingaaruteqarujussuummat, aamma ilisimavara ulluni makkunani aalisarnermut inatsisip isumaliaqatigiissutaliillugu ilaasortaatitseqqinnissaanut suliaq suliarineqarmat, taamaattumik pingaartilluni malinnaaffigissavarput taanna aamma sapinngisamik naapertorlugu politikkikkut akiiffigineqarsinnaaleriarpat. Taava partiinit tamanit suleqatiginninnikkut naaperiuteqarsinnaanermut suleqataanissara ernigisorujussuuara. 2009-miit maannakkumut aalisarnermut naalakkersuisut qulissaannik maanna taarserneqarput. Piffissami sivisuumi naalakkersuisuunissani qanoq anguniassamaarneraa aperineqarami ima akivoq. Soorunami naalakkersuisoqatigiit tapertaasunut isumaqatigiissutaat aamma minnerunngitsumik Inatsisartut qanoq suleqatiginerisigut tamanit qulakkeerneqartussaavoq. Tusarnaarsinnaaneq aamma naaperiaasinnaaneq taakkuupput politikkikkut sulinermi pingaartorujussuit. Aamma inuiaqatigiit ingerlatitaaneranni aalisarneq eqqarsaatigalugu ilaatigisannartarsiuineq pisarput. Aamma taakku inissaqartariaqarput. Ajornanngitsuunngillat kisianni ajunnginnerpaamik aaqqissuussinissamut tikkitsinermut atorneqarsinnaapput, atorneqartariaqartillugu uanga eqqarsartaaseq malillugu. Jens Immanuelsenip Avannaata Kommuniata kommunalbestyrelsianiit sulinngiffeqarallassalluni ilisimatitsissutigaa. Naalakkersuisunngortoq alla tassalu inuussutissarsiornermut nukissiuteqarnermut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoq Jess Svane maani isersimaqatigaarput. Jess Svane, tamassa. Qujanaq. Tassa eqqissivilliortoqareernerat kinguninnguani tassa Naalakkersuisoqarfimmi inuttaaruttumi issialerputit, qanoq ippa? Soorunami akisussaaffik tunniunneqartoq taanna pissanganartutut isigivara, aamma suliassaqarfik mikisuunnginnami nunatsinni inuutissarsiornermut tunngavoq aammalu nukissiuuteqarnermut annertoorujussuarmik sammisuulluni. Tassa silaannaap kissatsikkiartorneranut oqaatigisimasani siulivit tunuassutigivaat tassa oqarami inunnik pilersitaanngitsoq, illit qanoq isumaqarpit? Soorunami taamatut oqartoqarsimaneraraangaanera uagut politikkikkut ullumikkut. Taava aallaavigalugu taanna suliassarinngilarput. Politikkikkut toqqammavissatsinnik tunineqarnikuuvugut aammalu nunarsuarmioqatigiit ilisimatuuisa amerlanerpaat oqariartuutaat silaannaap allanngoriartorneranut pissutaasut taanna aallaavigalugu uagut Naalakkersuisut taanna suliarisussaavarput aammalu naatsorsuutigilluinnarpara Inatsisartut taanna paasisimagaat aamma ilisimalluinnaraat taanna aallaavigalugu sulinissatsinnut, taamaammat ullumimut allaat aallarteqqaarnitsinni ila nukissiuuteqarneq annertuumik eqqartorparput, ilaatigut Qasigiannguit kujatinnguani aamma nutaamik pilersitsiartuaarsinnaanissamut siunertaqartumik. Illimmi nammineq qanoq isumaqarpit? Tassa soorunami nammineq inuttut isumaqarfigissagukku immaqa kialluunniit ilisimassuaq uanga nunarsuarmioqatigiit qanoq oqariartornerat taanna upperivara aamma soorlu Naalakkersuisut taanna oqariartuutigigaat, taamaammalluuna massakkuminngaanniiunngitsoq kisianni siusinnerujussuakkulli minguittumik nukissiuuteqarnikkut taanna ingerlatsinissaq nunatsinni suliarineqarluni aallartinnikuusoq, nukissiuutit imeq atorlugu nukissiuutit arlalissuit pilersinneqareersimapput, tassa imaappoq inoqarfinnut 70 procent sinnerlugu massakkumut ila tunniussissinnaasumik peqalereernikuuvugut, massakkut tassa siunniussarput sinneri 2030 immaqa tikinneranut taakkua angujartuaarnissaat siunniunnikuullutigu. Tassa massakkut illit naalakkersuisunngorputit, suliassaq siulleq ilinnut suua? Tassa ullumikkut ingippunga aamma minutsiminngaanniit allaffimmi isersimatsiarpunga, tassani takusinnaavara suliassarpassuaqarta. Takornariaqarnermut periusissaq naammassiliivippoq, tassa periusaasoq taanna qaangiutilerpoq, taannalu naammassissuarput, taavalu aamma inuutissarsiornikkut uani takorluugaqareerpunga kommunit tikillugit attorlugit suleqatigalugit kommunit namminneq ineriartuutigisinnaasat isigisaat aallaavigalugit suleriaqqinnissaq taanna ilaatigut suliarissallugu. Qujanaq takkussinnaagavit, sulilluarinalu. Qujanaq. Aalisarnermut naalakkersuisoq ippassaani tunuarniarluni nalunaaruteqarpoq. Ataguli utoqqatserpunga, tassa ippassaq nalunaaruteqarpoq. Ataguli Namminersornerup 2009-mi eqqunneqarnerata kingorna kikkut aalisarnermut naalakkersuisuusimanersut takulaariartigit. Uani takusinnaavagut ukiuni qulini kingullerni aalisarnermut naalakkersuisuusimasut. Ukiut qulit kingulliit agguaqatigiississagaanni aalisarnermut naalakkersuisoq ukiumi ataatsimi atasarpoq. Kim Kielsenilli 2014-imi naalakkersuisutut siulittaasuulerneraniit aalisarnermut naalakkersuisut arfineq-aappassaanik maanna taarserneqarlutik. Aalisarnermut naalakkersuisoq ukiut qulit ingerlanerannik qulissaanik taarserneqarsimasoq takoqqammerparput. Aalisarnermullu naalakkersuisup akisussaaffigisai ajornakusoortut Ilimmarfimmi adjunktip nassuiaatigaa. Aalisarnikkut inuussutissarsiorneq nunatta nappataasa annersaraat. Akisussaaffillu pingaaruteqarluinnarpoq. Det er en virkelig svær post. Akisussaafferujussuuvoq ajornakusoorluinnartoq. Tamanna Finn Karlsenimit pingasoriarluni aalisarnermut naalakkersuisuusimasumit isumaqatigineqarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisoqarfik uanga oqartarnittut allanut naalakkersuisoqarfinnut tamanik immaqa sakkortunerpaavoq. Aalisarnermut naalakkersuisuunerup ajornakusoorneranut peqquterpassuaqartoq Rasmus Leanderip oqaatigaa. Tassami aalisarneq inuppassuarnut attuumassuteqarpoq. Taamaammallu tassunga isummernerit assigiinngitsorpassuullutik. Så der er virkelig, virkelig stærke præferencer. Salliussassaasorinneqartut amerlasoorpassuupput aningaasarpassuillu pineqarlutik. Aalisarneq politikkikkut sakkortuumik isummersorfiusarpoq inuiaqatigiinnilu tamanut attuilluni. Tamannalu Finn Karlsenip ilisarilluarsinnaavaa. Allaanerussutaa inissannik amigaateqarami naalakkersuisumik saaffiginninnavianngilanga. Isumaginninnermut amigaateqarami isumaginninnermut naalakkersuisumik taamaanna ajorpoq. Kisianni aalisarnermut naalakkersuisumut ulluinnarsiittaammat saaffiginnittarneq. Taanna immaqa naalakkersuisut ilaannut ajornartarsaatigilersinnaasarpoq. Tassami aalajangiinerit suulluunniit naammagittaalliutigineqartuartarput. Nalunngilarput qanorluunniit pigaluarit tamarmik isumaqatigisinnaasaannik susinnaanngilagut. Peqqutigalugu annerpaamik tassani avataasiortullu sineriassiortullu immikkoorput. Taakkua piumasaat tamarmik naammassiniassagaanni assortuut toqqajaasorujussuusarput. Taamaattumik aalisarnermut naalakkersuisuuniaraanni. Du skal egentlig både have den dybe faglige indsigt. Aalisarnermut aalisartuunermullu tunngassutillit paasisimasaqarfigilluassavatit politikkerluarsinnaallutillu. Taamaattumik nassaarsinnaassagutta taassuma aalisarnermut ukiuni 30-ni naalakkersuisuunissaa ilimagaara. Naalakkersuisut siulittaasuat, naalakkersuisunngortut nutaat aammali aalisarnermut naalakkersuisut taarseraannerat pillugu apersorusullugu ullumi saaffigigaluarparput. Periarfissaqanngitsorli allattaata oqaatigaa. Politikkikkut nikittoqarneranut tunngatillugu sammisarput qimatsinnagu oqaatigiinnarsinnaavara oqalliffik unnummut aallakaatinneqartussaq Naalakkersuisut taarseraannerannut politikkikkullu aqutsinermut tunngasumik sammisaqarfiussammat. Taanna kanalimi uani akunnerup affaata missaa qaangiuppat tassa arfineq-pingasunut isiginnaarneqarsinnaavoq. Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfia pisortartaartussanngorpoq. Hans Peter Barlach Christensenimi Søren Hald Møller kingoraarlugu naalakkersuisoqarfimmi pisortatut juunip ulluisa 12 aallarnerfigalugu atorfinittussanngortoq naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip nalunaarutigaa. 54-inik ukiulik Hans Peter Barlach Christensen etnografitut Aarhus Universitetimi ilinniagaqarpoq. Pisortatullu Henley Management Schoolimi aamma ilinniagaqarluni. Hans Peter Barlach Christensen isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi pisortatut atorfimmeersuuvoq. Lars Emil Johansenip naalakkersuisunut siulittaasuunerani tassunga allattaavoq. Aasianni kommunaldirektøriusimavoq KANUKOKA-milu SIK-milu aamma pisortatut atorfeqarsimalluni. Nuuk, januaarip ulluisa pingajuanni qaammaallarujussuarmat arlallit eqqaamassajunnarsivaat. Qaammaallannerujussuarmullu peqqutaasoq ullorissap anaa Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu ujarassiuutut misissuiffiup GEUS-ip ujartorpaa. Taamaattumik ujaqqamik eqqumiitsumik nassaarsimaguit GEUS-ikkormiut paasisaqarnerorusupput. Ullorissap anaata Nuup akia qulaappaa immamullu tussimagunarluni. GEUS videokkut assilisat assit takunnittullu oqaluttuarisaat aallaavigalugit taama inerniliivoq. Taamaattorli ullorissap anaata ilaanik nunamut tuttoqarsimasinnaanissaa GEUS-ip mattutinngilaa. Illit inuutillutit Kalaallit Nunaat namminiilivittunngornissaa neriuutigaajuk? Danmarkimi ministeriuninngortussatut sassartut sallersaat marluk apersorneqarnerminni ilaatigut taama aperineqarput. Sassartup siulliup namminiilivikkusunnerput paasisinnaanerarpaa, sassartulli aappaata nunatta namminiilivinnissaa neriuutiginngilaa. Venstrep siulittaasuat Lars Løkke Rasmussen inuutilluni Kalaallit Nunaat namminiilivinnissaa neriuutigineraa aperineqarami ima akivoq. Jeg håber det ikke. Neriuutiginngilara. Mette Frederiksen. Socialdemokratillu siulittaasuat Mette Frederiksen ima akivoq. Jeg har ikke en holdning til, hvad Grønland skal gøre. Kalaallit Nunaata qanoq iliortariaqarnera uanga isummerfigissanngilara. Nunattali namminiilivinnissamut kissaateqarnera Danmarkimi ministeriuninngortussatut sassartup paasilluarsinnaanerarpaa. Jeg forstår sagtens. Namminiilivikkusuttoqarnera piumassuseqartoqarneralu paasilluarsinnaavara, iluamilli paasinnga. Namminiilivinnissaq kissaatigineqanngippat tamanna eqqumiissaaq. Ministeriuninngortussatullu sassartup aappaata, tassa Lars Løkke Rasmussenip nunatta namminiilivinnissaa kissaatiginngilaa, Kalaallit Nunaat Savalimmiut Danmarkilu immikkooratik ataatsimoorunik nukittunerusumik inissisimasut isumaqarami. Fordi jeg er varm tilhænger af rigsfællesskabet. Naalagaaffeqatigiinnermik illersuisuuvunga. Danmarkip Kalaallit Nunaata Savalimmiullu immikkooratik ataatsimoornermikkut nukittunerusumik inissisimanerat upperalugu illersorpara. Lars Løkke Rasmussenip nunatta namminiilivinnissaa neriuutiginngikkaa Mette Frederiksenip nunatta nammineq aalajangigassarigaa isumaqarpoq. Og så kan vi jo altid diskutere. Qanoq iliorluni qaqugu tamanna pissanersoq oqaloqatigiissutigineqarsinnaavoq. Aamma qaqugu alloriarnissamut piareersimasoqarnersoq kalaallit aalajangigassaraat. Naak Lars Løkke Rasmussenip nunatta namminiilivinnissaa kissaatiginngikkaluaraa namminiilivissagutta ataqqiniarpaa. Jeg er omvendt fuldstændig afklaret med, Paarlattuanilli kalaallit namminneerlutik siunissaminnik ilusiliinissaat ajoriffissaqartinngilluinnarpara, soorlu aamma savalimmiut siunissaat savalimmiormiut namminneerlutik ilusilersortussaagaat. Aamma namminiilivinnissamik aalajangertoqassappat tamanna ataqqilluinnassavara, neriunnermilli ersersitsinngilaq. Naalagaaffeqatigiinneq nalitsinni inuusunut kingornussatut Mette Frederiksenip isigaa ajunngitsuni ajortunilu. Ataatsimullu oqaluttuarisaanerput tulluusimaarutigisassanik nuannarisassanillu ilaqartoq taanna isumaqarpoq. Taamaakkaluartoq naalagaaffeqatigiit ilusiligaanerata allanngortinneqarnissaa ammaffigaa. Hvis Grønland vil tage et skridt i den ene retning, Kalaallit Nunaat allamut alloriarusuppat taava tapersersussavara aamma allamulluunniit ingerlariaqqinniarpat. Folketingimut qinersinissaq qanillivoq, sulili qaqugu qinersisoqassanersoq ullulerneqanngilaq. Kingusinnerpaamilli juunip 17-ianni pissaaq. Kangerlussuarmiit Sisimiunut akunnerit 14-it, minutsit 30-t, sekundillu 54-it. Piffissaq taama sivisutigisoq atorlugu sisoraatinik ujakkaartartoq Majaq Heilmann ingerlaaqqammerpoq. Arfininngormat ullaassanngortoq sisamat eqqaani suli taartorsuusoq. 160 kilometerinik isorartussusilimmik ujakkaassalluni Majaq Heilmann Kangerlussuarmiit aallarpoq. Anguniagaraalu akunnerit 24-t qaangiutinnagit Sisimiunut apuunnissani. Suli seqinninuinngitsoq, aput suli qerisoq, manngertoq, ingerlaarfigigakku. Tassuunakkut iluatsitsilluarsimavunga. Tatsit suli aputitai aqillutsitinngitsut ingerlaarfigisimavakka. Taamaasillunga aqqutaata affaa siulleq 80 kilometer siulliit taakku 5,5 time missaanni taamaallaat atorsimavara. Eqalugaarniarfimmi uninngagallariarluni tamussersoriarlunilu ingerlaqqikkami paasivaa qummukajaaq ingerlaarfissani takisuujusoq. Tassanngaanniillu ilungersunarnerusut aqqusaartulersimavai. Sisoraatikka peerlugit pisukkallarpunga qummut qaqinissaata tungaanut. Sunaaffa aput aqitsoq ingerlaarfigiuminaatsoq atulertussaallugu. Aqqutaata affaata sinnera tamanna assut unamminarfiusimavoq inuttutsi. Kangerluarsuup tulliup sikuatigoorami siku masarsuusimaqaaq sisoorniarfilunnarluni. Qaangeriaramiulli nereriarluni qerrortusup majoriaa qummukajaarsuaq unammilligassaata tulleraa majuartillunilu qasulernini assut maluginerulersimavaa. Allaat qularileraluarlugu ilumut naammassissavara Sisimiut qanillingaatsiareerlugu tassani. Arlaleriarlagut ittariaqarsimavunga illuanut saallunga anorisaanut soorlu ipilertutut misigisimagama qasullunga, kisianni pillunga imminut sorsullunga qummut qaqisimavara taanna qerrortusormiut majoriarsua sussaanngilaq. Kaffi colamik akusaq nassatani puigorluinnarsimagaluakkanilu imeriaramiuk nukissaneqqillunilu ingerlaqqippoq ingerlaarnermini nakkutiginnittuni qimaamilaarlugit. Kisimiileriarama loppikkut allakkut ingerlaleriarama snescooterit parsiaasut allallu ingerlaqatigiunnaariarakkit misigissutsit qaffakaalisoornerata kingorna qulliit kuullattaapput tassani. Unnulaaleriartornerani arfineq-marlunngulersoq Nalunnguarfimmut apuukkiartorpoq. Nuigama tupappunga qanoq inunnik amerlatigisunik tikilluaqqusaanera tuppallernaqaaq nuanneqaaq. Ilimagisannik inuit assut amerlanerujussuit malinnaasimapput uani ingerlaarninni. Nuannersorujussuuvoq. Ilaquttat ikinngutit malinnaasullu tikilluaqqusilluarput Arctic Circle Race-imillu ingerlatsisartut oqaluttuussimavaanni aatsaat taamak sukkatigisumik Kangerlussuarmiit Sisimiunut ujakkaartoqartoq. Ilisimasanigooq aatsaat taamaattoqarpoq. Taava rekordiliisutut allappaat. Tassami. Ilimanarpoq. Tikereerami kingorna naamigut assut sanneqqasimavoq. Nerisassat suulluunniit nererusunnarsimallutik. Piviusunngortikkusutanili anguaa. Unnuinanga sininnanga Sisimiunut apuussinnaavunga. Taannalu apeqqusiinnarnagu timitalerlugu misilikkusussimavara. Majaq Heilmannip misilikkusutaminut ilaaneqarpaa Nordenskiöldsloppet Sverigep avannaani ingerlanneqartartoq 220 kilometerinillu isorartussuseqartoq. Akunnerillu 30 qaangiutsinnagit ujakkaarluni ingerlaaffigineqaqqusaasartoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaassagut, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.